Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera buat semuanya. Kembali lagi di channel Bang Labib 08. Ada saya Cang Doli Tonggar. Nih ada sahabat saya Bang Saiful Heri. Buka dong, buka. Iya. No, kesono kameranya no. Perkenalkan dong. Ya, tadi udah dikenalin. Oh, udah ya. Iya. Bang Saiful yang tukang nyuruh saya. Ini ada Labib, ponakan Jagas Menggah. Nah, kameranya. Ini ada, waduh, luar biasa. Wah. Ada Mas Paimin. Iya lah. Ngomong dong, ngomong. Ngomong gimana nih? Bebas. Ini kita mau ngapain ini? Hah? Mau minum, ngopi. Ngopi dulu dah, biar tenang. Bohong. Ya, ini kita pada hari ini kita membalas mau ngumumin nih pemenang giveaway dari pantun. Ya, pantun-pantun komentar dari teman-teman semuanya. Yang kemarin di Instagram. Ya. Berikan pantun terbaik tentang kebudayaan Betawi. Ya. Ini udah ada 67. Wah, luar biasa. Yang 60 nggak ada, tinggal 7. Tinggal 7. Iya, nggak ada 27. Semuanya ada 27? Iya, ya. Ada 27 tuh yang ya. Bikin pantun tuh. Ada yang nyambung, ada yang ngetan, ada yang ngulot iya. Pantunnya. Tapi nggak apa-apa. Karena itu kreatif mereka. Nih kita bacain nih ya, pantun pertama yang kemarin ngejawab di Instagram. Dari siapa, Bi? Om Ule Finansen. Masak air biar mateng. Kalau udah matang taruh di tempatnya. Si Labib bukan cuman ganteng, cakep, tapi juga cinta kebudayaan. Nah, luar biasa. Emang kudu begitu. Cuman jangan ganteng doang. Yang jelek, yang ganteng, yang pendek, yang tinggi, kudu cinta budaya. Ganteng doang. Iya. Jadi ini mantep nih pantun dari Bang Ule Pan Hansen nih. Ya, luar biasa nih, cakep nih pantun nih. Cakep. Mantep Bang Ule. Bikin pantun lagi biar gurih. Luar biasa pantunnya. Baca lagi. Nih yang kedua, bacain Cang Doli. Yang kedua dari M Sulaiman 1994. Iya. Ya. Apa pantunnya? Pantunnya ketemu Karin ame empok siwi nyok kita lestarin budaya Betawi. Nah, ini terkadang orang salah anu kaprah. Benar. Dilestariin, cuman kagak dikembangin. Enggak diperhatiin. Perhatiin. Ngomong-ngomong itu dari channel siapa, Cang? Hah? Dari siapa barusan itu? Dari Sulaiman. Oh, Ed Sulaiman berapa? M Sulaiman 1994. M Sulaiman 1994. Iya. Ya. Tadi siapa dari siapa? Ed Ule Pan Hanson. Iya. Oh, oke, dari Bang Ule ya. Ini luar biasa pantunnya dari Bang Sulaiman. Iya. Iya, jangan cuma dilestariin, cuman diperhatiin tuh, yang biasa perhatiin tuh budaya Betawi tuh. Jangan diem aja ya, perhatiin nih kayak saya nih panjang lenong nih. Di Covid-19 agak manja-manja, perhatiin ya. Ini curhat. Nih kita lanjut lagi nih, jangan lanjut lagi. Pantun ketiga. Yang ketiga dari Bang siapa? Abdullah 36 ya. Nah, iya benar. Ikan bawal buah terong. Dia yang jual, kita yang borong, Bang. Nah, oke. Ini kan borong apa ngomong-ngomong ini? Borong apa ini? Borong apa ini, Bang Dullah? Bayu Abdul 36. Roman-roman gajian mau ngeborong mulu ini dia. Iya ini. La ilaha illallah. Lanjut dah. Mantep pantunnya, mantep. Luar biasa. Lanjut dari @kobengkamdap TV dari channel itu. Waduh, Tangerang Selatan. Kampung Dadap. Waduh, nyampe kemari. Iya. Balas, Bang. Sayur sawi diputerin lalat. Anak cakep. Betawi kudu pinter silat. Nah, emang kudu. Jangan juga pinter silat, pinter ngaji, pinter sekolah. Jangan silat doang. Silat juga kudu, ngaji juga kudu. Apalagi sekolah kudu pinter semuanya. Jadi lengkap. Jadi dunianya dapat, akhiratnya dapat. Betul, Cang. Nah, kudu begitu. Lanjut. Bohong. Lanjut giliran saya. Tuh. Dari ini nih. Ed Ahmad Oji 507. Yeah. Kelingking pagernya tembok pohon hijau dibikin balok lantaran si Labib kagak. Nah, ini maaf ya. Iya. Males saya. Waduh, dari netizen bacain dong. Enggak apa-apa dah, mau kudu dibacain. Udah yeah. Malu ini saya. Yeah. Bacain. Pantun bekas saya main palang pintu ini mah. Kelingking pagernya tembok pohon hijau dibikin balok lantaran si Labib kencing belum cebok larap hijau pada nemplok. Ya. Aku nggak Tidak tahu. Wah, ini sabung bisa banget tapi nggak apa-apa, luar biasa. Nih Bang Ahmad Oji, makasih ya pantunnya. Ini pantun bekas saya main palang pintu ini dulu. Iya, luar biasa dah. Beli lanjut lagi, Bang. Kalau Cang Doli namanya tinggal ganti dong ya. Lanjut. Dari siapa, Bib? Dari Mbak At Baha at underscore Jai. Bulan roa jangan dihitung-hitung. Baca rawi kudu pelan-pelan. Nah, cakep. Aye malu ame arewe apa nih? Arwahnya Bang Pitung kalau ya, iya lo gimana? Baca baca Cang, baca Cang. Kat kat kat. Nggak apa lanjut terus baca. Luar biasa kamu itu. Bisa Bulan roa jangan dihitung-hitung, baca rawi kudu pelan-pelan. Aye malu sama almarhum Bang Pitung. Kalau nak Betawi lu semen pukulan. Malu kita. Dari siapa itu Cang tadi? Dari At BHA apa tuh? Jai. Underscore Jai. Iya, Bang Jai, mantap pantunnya. Makasih Bang Jai, luar biasa. Makasih. Ya, lanjut Ra. Lanjut dari at Iis Fararafa. Waduh, cakep dah namanya. Si Temon sohibnya Bang Abdel. Benar. Si Resti anak Keposiwi. Betul. Mau tahu asalnya ondel-ondel? Udah pasti dari Betawi. Lah ketawa ngapa Cang? Hah? Ini kadang-kadang nih, emang bener ini benar. Ya, Ya, emang ondel-ondel asal dari mana? dari Jakarta di Oh, Betawi. salah. Dari mana, Bib? Betawi. Salah. Dari mana? Tangerang. Salah. Ondel-ondel asalnya dari bambu. Bambu. Lah iya. Tapi ada Ayo. apa? Coba buka, buka. Isinya apa? Dari bambu. Itu mah asal bikinnya. Ini kan asalnya, Cang. Asal daerah. Oh, asal daerahnya. Ini nggak jelas ini Iya, si Mpok. Lanjut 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 nih. Tuh baca. Baca, Bib. Tuh. Dari siapa nih? At Tuwe Eh, makan wortel lu pada lu. Tuh, dari Tufa. Tuh. Kagak makan wortel. Baca. Ikan betok, ikan bandeng, itulah nama-nama ikan. Ya. Bang Labib ganteng. Lah. Iya. Baca baca baca. Ya, ya sudah, Bib ya. Ikan betok, ikan bandeng, itulah nama-nama ikan Bang Labib. Oh, dia mah nunjukin ikan. Berarti ini orang bandar ikan kali ini. Bisa jadi. Bukan bandar. Ntar gua kata gua mantu nunjukin ikan. Gua suwe banget. Tapi tau. Tufa Faras tahu namanya ribet banget bacanya. Namanya ini. Tuh. Eja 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 eja. T A Tahu Wars Ya, ya. tahu Faras, tahu Faras. tahu. Ini Ini hujan kagak berhenti-berhenti nih Cang dari Iya, pagi udah. nih. Lagian berkah. Lagi hujan-hujan begini, Ah. kondisi badan harus dijaga nih. Wah, kudu. Iya, harus fit. Fit. Tuh. Minumnya Apa tuh? Madu odengku. Iya. Makasih buat madu Odengku berarti Iya. punya gua, bukan odeng lu. Kalau mau beli di mana nih ntar pokoknya alamatnya ada di ya. deskripsi ya. Link- yang mau link order madu odengku. Iya. Nih, lanjut. Lanjut, Bang, dibacain. Tuh. Baca, pengen tahu. Kelihatan ora. Kelihatan tuh baca Bib. Baca, Bib. Dari Ecing Babe 13 tuh. Pergi ke Semanan lewat Depok, lah nyasar. Ya. Lah garing. Apa ini? Cing Babe 13. Kayaknya ojol tuh. King Babe 13 pergi ke Semanan lewat Depok. Depok. Lah nyasar. Lah nyasar. Ini HP-nya nggak punya BPJS. GPS. Si Iting nunjukin. Iya. Waduh yang kada-kada aja manting kata gua manting nggak taunya keder. Ya, tapi King Babe makasih King Babe. Ya, insya Allah menang kuahnya. Lanjut. Sono apa? Udah lah ngincer mulu. Nih, tuh. Baca. Baca. Oh. Dari Bopo underscore Gondrong. Nah. Om Gondrong. Urung pipit. Burung itu kurang B. Ya, Burung. Ya. B-nya jatuh tadi gak julukan. Oh iya. Burung pipit makan sekuteng. Bang Labib makin ganteng dari kecil. Iya. Bisa banget lo. Emang Labib ganteng lah ponakan gua. Nah, oke nih kita lanjut lagi nih. Lanjut lagi kalau ini kita ngaso. Copotin aja dah. Copotin Mas Paimin. aja agak semangga hati Mas Paimin matanya Ya, udah sutur. Kurang awas. Iya. Enggak, begadang terus kemarin seminggu. Nah, makanya sering makan wortel. Wortel masih Buka yang dong, ya. Tadi lanjutannya nih. Sampai di mana tadi tuh? Nyampe nih. Baca Mas. Oke. Dibaca lagi Mas Paimin. Dari Bang Bani, @Bang Bani Ben. Iya. Baca. Itu Bang Lai, Bang Kreator. Oh, saudara kita, orang Tangerang Selatan. Salam buat Orang Bang Om. Pondok Aren. Iya. Ada pisang, ada semangka, dimakan manis. Benar. Waduh, rasanya Indonesia banyak ragamnya. Lah titik-titiknya apa ini? Waduh. Coba sih lihat. Coba lihat, Ro, dikontrol. Rontok kali ya? Ada pisang, ada semangka, dimakan manis rasanya. Iya. Indonesia banyak ragamnya. Titik titik titik. Wah, ini jatuh, Ro. Mungkin tadi dia lagi ngirimin ada gajulukan jadi jatuh. Jadi Bang Lai ditunggu nih lanjutannya di Lanjutannya ditunggu Bang Lai. Lah ilah mantu juga ada balesannya gitu Nih, doang. Lanjut, baca dari siapa, Bib? Dari Saifur Yadi. Sarip Muhammad 24. Wah, lah bisa baca. Mana? Itu Sarip Muhammad underscore 24. Nah. Baca. Mau pergi-pergi ke teman rumah Kekunci. ke Dia om yang baca. Tulisannya singkat-singkat. Iya. Gitu. Indonesia banyak yang disingkat. Mau pergi ke taman, rumah kekunci gak bisa keluar. Syarat hubungan kudu seiman, harga mati gak bisa ditawar. Cakep. Oh. Cakep. Apa tuh? Emang kalau namanya iman kudu dipertahankan ya. Iya. Kalau perlu kita tingkatkan iman toh. Iya. Mantap luar biasa dari siapa tuh Bang Anu? Dari Bang Sarip Muhammad. Bang Sarip makasih. Mantap nih pantun nasihat namanya nih disebutnya. Ya, makasih Bang Sarip. Pantun nasihatnya buat saya. Ya, biar sepanjang umur Bang Sarip, ya, sehat selalu. Dari Bango Kreator Official. Wah, ini teman-teman kita juga tuh. Iya, ini. Sama orang Pondok Aren ini. Tangsel. Baca rawi sambil berdiri. Habis duduk kita salaman. Anak Betawi kudu berdikari biar kagak ketinggalan zaman. Nah, benar. Cakep. Luar biasa. Emang anak Betawi kudu maju, kudu sukses. Jangan sampai ketinggalan zaman. Ya, saatnya anak Betawi bangkit, Bang. Yuk, kita bareng-bareng. Kita bangun Betawi. Kita bangun budaya Betawi. Yuk, kita bareng-bareng. Mau Betawi kek, mau Jawa, mau Batak kek, mau Sunda. Yuk, kita bareng-bareng tanah Betawi. Nah, cakep. Lanjut. Tuh. Nih giliran saya nih. Dari Ed makan kentang sama. Itu dari siapa? Ed namanya dulu ya, dari Apipa Ed WYH 19. Nah, ribet banget ya. Lagian mulut gue ini. Iya. Makan kentang sama emak, lu nantang gue terima. Nantang apa tuh dia? Nantang apa nama saya, Bang? Apipa sama cewek, empok. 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 Iya. Empok menantang saya. Mau ngadu gigi sama saya. Tapi gini, Po, ikan baola dikali empok jual saya beli. Tapi ini bercanda dong, Po, ya. Ya, itu bercanda. Mantunya mantep banget ah. Luar biasa. Lanjut. Nih, tuh dari siapa, Bib? Ed Rizky Aulia. Rizky Aulia. Pantunnya apa? Tukang sawi namanya Bang Maman. Bang Maman di sini bukan tukang sawi. Supir. Maman supir. Supir, Maman supir. Tukang sawi namanya Bang Maman. Benar. Banget muka gue lu ketawa. Sini balas. Baca. Iya, mana mau gue sekali nonton. Tukang sawi namanya Bang Maman, jangan aku Betawi kalau cuma jadi preman. Lah anak Betawi mah dari dulu nggak jadi preman. Siapa juga yang jadi dong rada keras. Ya, ini mah agak. Iya. Anak Betawi cuma kalau kata orang Betawi mah bacot dong gede, mulut doang kasar, teman hatinya baik, kagak tegaan sifat orang Betawi. Iya, jangan dah, jangan jadi preman dah. Bikin ras masyarakat yang ada ditangkap polisi. Jangan. Ya, betul, Cang. Ya. Ngopi lagi. Ngopi lagi. Iya ini. Seret banget ini ya. Nah, ngopi. Biba. Bah, ambilin kopi. Kopi. Nih, ini adanya Labib nih, ntar yang nganterin kopi nih. Adanya Labib. Adanya Labib. Sini Neng, sini Neng. Sini Neng. Nah. Ini kopi Cang nih. Lo rajin banget no. Nih kopi. Mas Pimen udah ngopi? Udah ada. Jangan. Kayaknya udah tua nggak boleh ngopi. Bukannya Cang dulu ya. Baru 24 Cang. Dari @anjaya_njy. Lagi jalan ketemu Bang Opi minggu pagi hujan enaknya ngopi. Oh, ya ilah lu kagak semang gila amat sih Bib lo. Setahun Rok, nggak sekolah. Jadi baca rada anu kurang ini. Tapi nilai merah semua. Tuh. Nilai. Jadi dia ngambil rapot kemarin ceritanya. Benar. Pas ngambil rapot, benar. Gurunya nulis pulpennya biru. Biru semua. Merahnya ada dua. Ada dua. Ngambek sama emaknya. Bu, lagi nggak mau tahu mak. Lagi maunya merah semua kan. Jadi merah cakep, Bro. Dia kan merah kan jelek ya. Dia maunya merah semua. Kalau merah itu jelek. Yang menulis seperti kebakaran jadi jelek. Jelek. Ada geseng. Kalau merah itu berani. Berani dari mana? Berani. Berarti rapot maunya merah semua tuh. Iya. Berani lawan guru. Dari @anjaya_nj itu. Lagi jalan ketemu Bang Opi minggu pagi hujan enaknya. Nih, dia Pak. Itu kan emang enggak amat sih. Itu kagak ada koma-koma gitu. Nih, lagi jalan ketemu Bang Opi. Cakep. Minggu pagi Hujan enaknya nyender sambil ngopi. Nah, Nah, ini iya. dari pagi hujan enak ngopi. Iya, enak ngopi yang paling gurih, apalagi hujan-hujan. Enak Ini nyender. campurin madu odeng Nah, enak iya. loh. Luar biasa. Luar biasa. Mengandung kesehatan dan gimana gitu? Stamina. Stamina ya. Bacain dari siapa tuh? Dari Emang orang dulu kalau baca begitu. Ya. Rizky Bukhari. Iya. Dari Rizky Bukhari. Beli sawi bawa kentongan. Kalau jangan ngaku orang Betawi kalau nggak bisa jaipongan. Aduh. Coba lihat ini. Coba lihat, lihat. Jaipongan. Baca Orang kali. Betawi jaipongan. Tuh, @Rizky Albuhori 21. Beli sawi bawa kentongan. Jangan ngaku orang Betawi kalau nggak bisa jaipongan. Ya. Lah, jaipongan Sunda ya? Iya, buat apa itu dari siapa? Bang Dari @Rizky Albuhori 21. Bang Rizky Al-Bukhari emang benar, siapapun boleh. Cuman kalau kesenian jaipongan asal dari Sunda. Tapi nggak apa-apa, orang Betawi main jaipongan, bebas. Udah tugas masing-masing, yang dari Sunda ya jaipongan, yang dari Betawi gampang kromong. Tapi nggak apa-apa cakep, Bang Bukhari tetap semangat ngelestarin budaya kita masing-masing. Sunda, Jawa, Betawi, Batak semuanya nyok kita bareng-bareng. Medan. Luar biasa, makasih Bang. Luar biasa, cakep. Nih, Aneh baca. lanjut. Lanjut Nah. dari Nah, ini giliran saya nih dari tadi dia nih. Dari Labib Editor. Ini orang jauh. Hah? Orang jauh. Orang jauh, orang jauh, orang jauh, orang Jalan-jalan jauh. ke Semanan baliknya lewat Selipi lah, jauh amat. Kalau ke Semanan mah yang gak usah jauh-jauh, motong jalan lewat Kodam. Tapi bener sih kan naik busway dia. Naik busway. Iya ke Selipi dulu muter. Muter. Iya. Mampir dulu. Hampir. Itu naik boga. Dah. Buka bayar Lanjut. mahal. Lanjut dari tuh. Dari Dari tadi gak usah bisa. _gondrong. Masuk rumah buka kulkas. Kecuali Aus kali itu dia. aus itu. Aus. Baju merah jangan sampai lepas. Ya, yang baju merah Pak Imin dong. Enggak, kan buka masuk rumah. Masa langsung kulkas? Ya kan rumahnya sempit gitu ngontrak ya habis rumah udah kulkas. Ya. Berarti ngontaknya kulkas di satu Iya. pintu. Satu pintu pada pintu. Pintu. Nih, Lantai dua. dari siapa nih? @Hasan 2017. Wow, anaknya Bang Doli. Jalan-jalan ke Manado, naik mobil tangan kejepit. Nah. Ini foto saya kira Ronaldo, ternyata Bang Labib. Woi. Ini Bang Labib nih. Ini Bang Labib tuh. Ini Bang Labib. Doli, lah kayak Ronaldo aja. Dari Abang Anu itu. Terus dari Ronaldo cang kata rambut depan. ada nih yang baca tuh yang satu. Nih, saya bacain ya. Dari siapa tadi? Itu Dinda. Dinda. Oh, dari Po Dinda. Hari Minggu ke kebun bunga, bunga warnanya merah namanya mawar. Jika ingin hidup rukun dan antara sama hormati budaya dan sekitarnya. Bagus. Sekitarnya. Nya. Tuh, yang cakep nih pantun baru nih. Apa coba ulangin? Nih, hari Minggu ke kebun bunga, bunga warnanya merah namanya mawar. Jika ingin hidup rukun dan antar sesama, hormati budaya dan sekitar. Tuh, semuanya jadi masing-masing menghormati budayanya. Ya, sama budaya. Jadi orang Sunda menghormati budaya Betawi, orang Betawi menghormati budaya Sunda. Cakep, cakep. Begitu orang Jawa juga sama, sama orang Sumatera semuanya sama budaya mah. Gak ada yang jelek, nggak ada yang jelek, semuanya cakep. Jadi kayak Mas Fahmi nih, Iya. orang Jawa, lagi di Jakarta nih harus hormatin budaya sekitar nih, kayak gitu. Begitu Jadi, kita ke Jawa nanti ada umpama kesenian Jawa kita Reog, hormati, reog, apa campur sari atau wayang orang, ludruk kita hormati. Benar. Di mana langit, di mana bumi dipijak, itu langit, dijunjung. Iya. Ini udah mau Johor nih. Kita break dulu. Break dulu. Ntar kita lanjut. Iya. Oke. Kita lanjut lagi. Udah sembahyang Johor. Udah. Udah tenang kalau sembahyang. Udah. Ini lanjut. Ya. Dari Dinda 86. Dinda 86. Hari Minggu berlibur ke Surabaya. Benar. Dua mat. Harus pakai swab antigen dulu nih. Iya, kalau mau keluar kota. Iya. Positif. Hari Minggu berlibur ke Surabaya. Tak lupa berkunjung ke rumah saudara. Iya, jauh-jauh ngapain? Jauh-jauh. Indonesia punya beribu budaya. Adat berdiri sebagai identitas warga. Nah, jadi cakep nih pantun nih. Masing-masing budaya betul. Ada. Yang Surabaya ada apa Om? Kalau Surabaya apa Om? Jawa Timur. Reog ya. Ponorogo sama Jawa Timur. Iya, Jawa Timur. Masuk. Kalau Jawa Barat ada angklung, Jaipong. Jaipong Jawa Barat apa Jawa Tengah? Jawa Barat. Jawa Barat. Kita di Jakarta, Jabodetabek ini Betawi ada Gambang Palang Pintu, Gambang ada Kromo, Palang Pintu, semuanya ada. Ada Lenong. Iya, bermacam-macam ragam dan masing-masing punya karakter masing-masing dalam berbicara. Cang Doli punya pantun sendiri kan nih tentang budaya? Oh, tentang budaya, insya Allah saya bisa mantunnya. Ya, coba. Saya belajar kayak orang-orang. Iya. Ada ikan namanya tengiri, ya dipotong rata, cut lu cut ya. Ya, nggak apa-apa, nggak usah di-cut, lanjut. Terus aja. Ya. Iya. Jadi mantun gue lupa sampai di mana tadi. Ikan tenggiri. Ikan teri. Ah, ikan teri, tenggiri. Iya. Dipotong rata, dibagi-bagi. Melestarikan budaya negeri, kalau bukan kita siapa lagi? Wah, Oh, cakep. Lengkap ya. Ya. Biar enak, biar danta. Tadi keberatan gigi. Wah, iya. Iya masih Ada ada ikan namanya tengiri, dipotong rata, dibagi-bagi, melestarikan budaya negeri. Kalau bukan kita, siapa lagi? Iya, betul juga. Ya, Cang, dua lagi, Cang, dua lagi. Hah? Ntar ditulak ke pantun gua. Saya Apa lagi? Lo, Kali Semanan. Semanan mulu lu kata orang lain. Semanan mulu. Hah? Ganti kok sambil. Ya. Nggak apa-apa. Buaya mencari makan. Ah. Tuh. Buaya mencari makan. Benar. Pergi melata di waktu pagi. Benar. Budaya harus kita lestarikan. Benar. Kalau bukan kita, siapa, Siapa lagi? lagi? Gitu. Sama kan kayak Cang Doli. Hah? Iya, Iya. siapa lagi? Pantun itu mulu. Emang ngapalin itu Lu doang. ngapalinnya aja 2 minggu, Cang. Nih, Tapi ini terakhir nih. Pantun dari Dinda 86 nih yang terakhir. Nomor 3 ya. Ya. Pergi ke pasar membeli semangka. Nah, cakep. Semangka milik Pak Rahmat. Kan udah dibeli. Iya. Mari bergotong royong bersama melestarikan adat istiadat. Nah. Udah. Udah, gitu doang. Lah bacanya begitu amat. Lah, biar anu Tang, bacanya biar ada spasinya, biar dantai, Ya biar ulang pas. ulang ulang. Pergi ke Ulang pasar lagi. membeli semangka. Ya, Nah. cakep. Semangka milik Pak Rahmat. Benar. Kapan barang pedagang semangka kan oh lu yang semangka. Oh. Ye, bapak lu sendiri. Mari bergotong royong bersama kita melestarikan adat istiadat. Iya. Masing-masing punya Jadi tugasnya. ini udah semuanya dibacain nih, udah habis. Ya, ini udah nih. Udah. Pak Imin, kali ada pantun? Kagak. Ajarin, Cang. Jadi mending saya mantun kalau langsung mah. Dan pantun nutup. Udah kita bacain nih semua nih. Ya. DM yang masuk semuanya tuh. Oke nih, pemenangnya. Yang pertama @dinda86. Nah, Tuh, dapat selamat. hadiah. Yang tadi pantunnya itu hari Minggu berlibur ke Surabaya, tak lupa berkunjung ke rumah saudara. Indonesia punya beribu budaya, adat berdiri sebagai identitas Nah, warga. itu. Pantun menuntun nama pantun nasihat. Nasihat. Iya. Yang Dapat. kedua, pemenangnya siapa Cang Doli tadi? Pemenangnya Bang Ule Pan Hansen. Ule Pan Hansen. Ule, Tadi. lu dapat hadiah, Le. Nah, Pantun tadi lu boto. pantunnya dia tuh apa tadi tuh? Oh, pantunnya Bang Ule begini kata dia, masak air biar matang, kalau udah matang taruh di tempayan. Si Labi bukannya yang cuma ganteng tapi cinta ame kebudayaan. Nah, jadi kudu cinta kita Ya. ke budaya. Iya sebutnya pantun membangun. Iya. Ya. Makasih Bang Ule, tetap semangat. Ntar Dapat hadiah. dikirimin Dikirimin ya. Langsung ke rumahnya. langsung. Terus tadi yang ketiga nih yang dapat itu Dari Iis Iis Para Sudah lihat. Rarapa. Tuh, apa tuh pantunnya dia? Siang Temon Sobini. Si Temon siang Temon. Ya, inilah baca semangat, Tong. Berarti bener apa? Si Temon. Temon, Temon. Bro, Si Temon Sobini. soibnya Abdel. Baca Mas. Ah, inilah. Ganti, ganti. Lu, Dari Iis Farah Rafa ya. Iya. Ya, benar. Si Temon sohibnya Bang Abdel. Benar. Si Resti anaknya Po Siwi. Benar. Mau Siwi lah tahu yang asalnya ondel-ondel? Udah pasti dari Betawi. Ya, cakep nih. Pantunnya itu Ondel dari Betawi. pantunnya bagus karena lebih spesifik, jadi ini ondel-ondel dari mana sih? Iya, dia menunjukkan. Menunjukkan Iya. identitas. Dari kayu. Identitas ondel-ondel itu dari Iya, mana? iya, Gitu. Betawi. Benar-benar. Dari pembuat. Jadi buat teman-teman yang belum beruntung, Ya, Terus. jangan berkecil hati, jangan dan juga jangan bosan-bosan nonton Bang 88, masih banyak hadiah menarik berikutnya. Nanti tungguin di Tungguin. Instagram Bang Labib 08 tuh pertanyaan-pertanyaan selanjutnya. Heeh. Gitu. Oke. Oke, makasih. Udah semua kita bacain. Pantun penutup, Bang. Pantun Ada penutup. dari saya, ya. Ikan kakap, ikan muara, tulangnya patah kita kecapin. Mohon maaf tadi saya punya suara kalau ada salah patah tolong dimaafin. Ya buat semua buat abang-abang, empok semuanya yang udah nonton. Mohon dimaaf ya kalau salah saya dan Saiful, Bang Labi, Mas Kaimin. Tolong dimaafin ya buat semuanya. Ucapin salam dong, gantian. Sekian dari kami. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kelap-kelip lampu di kapal.